Таханлерчу дийнахь хьажал, инзаре чӀогӀа дукха бидӀаташ ду, эцу бидӀаташа и суннат мел чӀогӀа дийна хьуна аьлча, суннат хьо дийца волавелча, хьо нахана галваьлла, тилвелла, Ӏавдулла хеташ хьуна тӀе цӀераш а кхухкуш. Хьуна тӀе цӀерашка а кхухкуш, «ما سمعنا هذا بآبائنا الأولين» бохуш. Хьалхалерчара санна, тхуна хезна дац ахь дуьйцург тхан дӀабахана болуш болчу дайшех аьлла. Цундела, хӀунда аьлча, и дай а и бидӀаташ леладеш, кхидӀа карладохуш, карладохуш, хӀокху дийне хьакхаьчча тера ду иза. Масала, 200 шо ду вайгахь бидӀаташ дӀадоладелла, цхьадолу бидӀат дӀадоладелла, 100, 500 шо ду. Масала, хьаьжин вирд юханехь, тӀатӀийн вирд гуттар а тӀехь ду. Иштта цуьнан, масала, 100 шо дац. Иштта кхидӀа а кел-кел юкъадуьйлуш ду и бидӀаташ. Цу кепара цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀора бидӀат юкъа муцуза долу, суннат дуьсуш ду. ХӀунда аьлча бидӀат лелош суннат лела а ца ло, бидӀат лелош волчо суннат дита а дуьту. ХӀунда аьлча суннатаца догӀуш дац цхьаллица бидӀат. Суннат лелош бидӀат леладойла а яц. ХӀунда аьлча эцу суннато ма леладе ма боху муьлхха бидӀат. ХӀунда аьлча муьлхха Ӏамал ахь еш йолу, муьлхха Ӏамал ахь еш йолу, иза йоьзна йогӀуш хила езаш ма яй суннатаца. Къуръанций, иштта, хьадисаций. Масала, вай таханлерчу дийнахь деш долу зукарш, вай таханлерчу дийнахь доьшуш долу мовлидаш, вай таханлерчу дийнахь доьшуш долу заьӀамаш, иштта кхидӀа. Уьш ша бусалба динехь ду, дича меле а хуьлуш ду боху. Ткъа уьш бусалба динехь далахь, дича меле а хуьлуш балахь, хӀун хила дезаш ду? Цигахь хила дезаш ду, бух а хьагойтуш вайна, Къуръан чуьра а, суннат чуьра а, я асхьабаш дина аьлла, уггар лаххара, радияллаху Ӏанхум. Имамаш къобалдеш ду аьлла, масала, имам Ахьмада, имам ШафиӀис, имам Маликис, иштта кхидӀа болу вай Ӏелам наха, Суфьяну Саврис, Ибн Ӏуяйнас, тӀаккха Малик ибн Анас, тӀаккха ШафиӀис. Цара цхьаллиг цхьамма къобалдина, я цара лелийна, царна я девзина хӀума а дац. Цо хӀун гойту аьлча, шадерриге керладаьлла хӀума хилар, тӀаккха мегаш ца хилар. ТӀаккха «كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار» бохург ду иза. ХӀора керладаьлла долу хӀума иза бидӀат ду, хӀора бидӀат иза тилавалар ду, хӀора тилавалар иза жоьжахати чу доьдуш ду. Цундела Ибн Ӏаббаса боху меттахь: «وأمات السنة», суннат ша деллалц, «حتى تحيا البدع», и бидӀат дендаллалц, «وتموت السنن», суннаташ иштта цу кепара лийр ду. «وسمعته يقول», иштта шена цо олуш элира боху: «حتى تظهر البدع», и бидӀат тӀехула гучудаллалц. Цундела таханлерчу дийнахь суннатех стаг дӀавоьллинарг Ӏовдал хета, и хьийза а во. Эцу кепара таханлерчу дийнахь кхин цхьа бидӀаташ ду, уьш хӀун ду? Масала, керстанийн хьукмаш. ХӀинца массанхьа бусалба къаьмнашкахь долу, бусалба латтанашкахь долу, Ӏедалш а шадерриге керстанийн хьукмица хӀуттуш бу, паччахьой хуьлийла уьш, я кхиберш хуьлийла уьш. И шадерриге бидӀатул куфри ма дай иза, аьлча керста бидӀат ду иза. Хьукмаш хӀиттар, хьукмаш харждар, и шадерриге керста бидӀат ду иза. Цу кепара, бусалба динехь хӀотто ма везара, харжа ма везара, паччахь харжа аьлча, хьо вон стаг хуьлу, хьо боьха стаг хуьлу, хьо вен везаш верг хуьлу, хьо чу а волу, хьуна тӀе кхолла а ца кхуллуш, цӀе а ца юьту. Цу кепара и суннат дуьйцуш волу хьо вон ву, амма и бидӀат шайша юкъадаьхнарш, уьш дика а бу, уьш цхьа чӀогӀа нийсо, бакъо ларъеш берш а хуьлу. Ткъа гуттар а чӀогӀа нийсо, бакъо ларъеш верг иза АллахӀ ву, АллахӀан хьукам ду. АллахӀ Дала даийтина долу вайна. Аьлча хӀара бидӀат ду шуна, хӀокхуьнан цхьа а бух бац шуна аьлча, хьуна тӀе цӀе а кхуллу, хьоьца мостагӀалла а лоцу, хьо веза а ца веза цу бидӀатхошна. Цу кепара гуттар а чӀогӀа стаг вен магош ши, стеган цӀий хьанал деш ши берш уьш бидӀатхой бу. Цара санна чӀогӀа такфир деш цхьа а ван вац. БидӀатхоша санна, стеган цӀий хьанал деш цхьа а ван вац. БидӀатхой а, шеко йоцуш, уьш цу чу хаварижаш а боьлху, цу чу мурджииташ а боьлху, цу чу джахмиташ а боьлху, цу чу муьлхха АллахӀан хьукам хийцинарш а боьлху, цу чу иштта суфиш а боьлху. Къаьсттина эцу, масала, и динехь, и Дела воцчун кхойкхуш, Дела воцчун доьхуш берш, и суфиш, бидӀатхой, цара санна чӀогӀа, шайна юкъахь, цара санна чӀогӀа бусалбанех цӀий хьанал деш цхьа а вац. Таханлерчу дийнахь вайна гуш ду. Масала, Делан некъа тӀехь араваьлларг цара вен магадо, тӀаккха чуволла а магадо, хьийзаван а магадо, хӀуъу дан магадо цара цунна. Цу кепара хьо ву бохуша, инзаре чӀогӀа нахана тӀера дӀалуш берш уьш шаьш бу. Ибн Ӏумарс элира, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: «قال: كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة». ХӀора бидӀат иза тилар ду, нахана и цхьа хазагахь а. Нахана и хазагахь а. Масала, эр ду вай. Делкъа ламазан, масала, диъ суннат ду-кх. Кхечу хьадисехь кхоъ ду аьлла а ду. Масала, диъ ду-кх. Амма ахьа делкъа ламазан хьалха кхо суннат, тӀехьа кхо суннат дой, хьо хӀун деш ву? Хьо бидӀат деш ву. ХӀинца ахьа эр ду, масала, вай суннат ламаз деш вац аьлла. ХӀан-хӀа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динчул совнах тӀетоьхна цо. Цо деш дерг бидӀат ду. Иштта кхидӀа кхийтирий хьо? Я, масала, Ӏуьйра ламазан хьалха, тӀехьа хьалха цхьацца суннат до цо. Цо деш дерг хӀун ду? БидӀат ду. ХӀунда Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинарг хӀун ду? Хьалха цхьа суннат ду. Ткъа хьо цул дика хууш, цул ийман долуш ву хьо? Вац. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчул совнах даккха йиш яц, и ду иза. عن عبد الله بن الديلمي قال: إن أول ذهاب الدين ترك السنة، يذهب الدين سنة سنة كما يذهب الحبل قوة قوة. ӀабдуллахӀ бо Ибн ад-Даримис, дуьххьара дин дӀадахар муха хир ду аьлча, суннат Ӏаддитарца. Суннат Ӏаддитар ду, цхьацца суннат Ӏаддитарца, юха и суннат чекхдаллалц, ша мурш санна. ХӀинца мурш муха хир бара, масала, гӀу чу чийлиг кхоьссина ахь. Юха и чийлиг хьалаозош, мурш хьалаозабо ахь. И мурш хьал мел ийзабо, чекх ма болий хьан и, чийликан тӀе а кхочуш. Эцу кепара хӀума ду иза боху. И суннат иштта чекхдоккхуш, чекхдоккхуш дӀадоккху цара. И суннат дӀадаккхарца дин дӀадаккхар ду. ХӀунда аьлча вай бусалба дин, вай ислам дин тӀедоьгӀна ду АллахӀан жайнанна а, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатна а. Цундела таханлерчу дийнахь хьажал хьо, бусалба динехь муха дара стаг велча? Бусалба динехь стаг велча, баккъал и стаг веллий хьовса. И вала ма веллина, дукха сиха маса, и лийча а вой, цунна марчо хьарчадой, цунна дӀа ламаз дой, и дӀавуллу. ТӀаккха суннатехь дерг хӀун ду цигахь? Суннатехь цигахь дерг ду, цу стаг велла болчу нахана, Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга яам яа ца воьду, таханлерчу дийнахь санна, царна яам хьуш воьду, Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьргахь бала бу хьуна, царна цхьа яй кечбе аьлла лулахочуьнга. И стаг веллачаьргахь цхьа бала бу, царна яй кечбе, яаман бала болуш бац хьуна уьш. Амма таханлерчу дийнахь вай, и стаг хьийзаво, цуьнга бежана йойта, ахча дацахь декхар вохуьйтий, тӀаккха юха мерза зумаш яа езаш ю цигахь, тӀаккха мутт мала деза, кхин важа стоьмаш. Доцца аьлча, стаг велла долу тезет той кечъя дой, дуьххьара хӀара хьал ца девзаш волу стаг тӀаьхьа кхуьур воцуш чӀогӀа эршо ю. Иза ша дерриге бидӀат ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна а дац. Цул совнаха стаг велла волчу декъан тӀехь кхо де-буьйса даллалц хийра стаганна цу декъа тӀехь Ӏаш воцучунна я яам яа мегаш дац. Тезете а веана дӀагӀур ву иза. Тезета а веана дӀагӀур ву иза. Амма тӀаккха суннатехь кхин хӀун ду? Цу стагана тӀехь декхар дуй хьовса, декхар далахь декхар дӀалур ду, цуьнан бисина болу бахамах. ШолгӀа цо дина весет дуй хьожур ду, цо весет динехь кхоалгӀа дакъа цуьнан весет кхочушдийр ду, цуьнан бахамах. КхидӀа, кхоалгӀаниг хӀун ду, кхидӀа, бисина болу бахам цуьнан боькъур бу, стаган, зудчун, ден, нанна, йишин, вешин, кӀантан, йоӀан, иштта кхидӀа. Аьлча суннатехь дерг и ду. Амма вай хӀун до? Вай, масала, воккханиг араваккха, воккхачунна хӀумма ца кхочуьйту, маре яьхна йолу йишина хӀумма вай ца кхочуьйту. ТӀаккха вай, стаг велла декъа тӀехь яамаш ю, и декхар вохуьйту. ТӀаккха цо дина долу весет вай кхо ду дац а ца хьовсу. ТӀаккха доцца аьлча, ша дерриге бӀостанехьа ду, ша дерриге Ӏаксехь ду. Цу кепара суннат Ӏаддитина, цуьнан меттана кхин хӀумаш деана, и кхин хӀумаш дар бахьана долуш и суннат дӀадоккху. Юханехьа кашан гонахьа заӀам доьшу, и заӀам дешарна юха царна ахчанаш дала дезаш ду. Мичара даьлла ду иза? ХӀун бух бу цуьнан, бац цуьнан бух. ТӀаккха царна далахь дацахь ахча дала деза, и стаг веллачо, да валахь дас, кӀант валахь кӀанта, я иштта башхо яц гергарчо цхьамма. Далахь дацахь царна и дешарна ахча луш ду. И дешара цхьаллица цхьа бух бац. И ду-кх иза. Суннат дӀадоккху бидӀат хьайоӀ даларца. Валлаху аӀлам. Таханлерчу дийнахь мел хала ду. нах кхетабан, нахе дӀаала, дӀакхайкхадан, масала, хӀара лелош долу бидӀаташ нийса дац шуна. Дела воцчуьнга кхайкхар, Дела воцчуьнга дехар хӀара нийса дац шуна, зерашка эгӀар хӀара нийса дац шуна. ТӀаккха керстанехан куьйга кӀелахь Ӏар хӀара нийса дац шуна аьлча, хьох кхеташ кӀезиг нах бу, и дӀалоцуш кӀезиг нах бу, къобалдеш кӀезиг нах бу. Масала, Дела воцчуьнга ма кхайкха аьлча, цхьамма масал даладо, кхетачу меттана, тӀаккха ахь хьо цомгуш хилча лор кхойкхий ахь боху. ТӀаккха иза ширк ду хьуна боху. Цомгуш хилча лоьра тӀе вахарий, цомгуш хилча я лор кхайкхарий, иза муха хуьлу велла волу волу стеге кхайкхар санна? ДӀавахана волу, дӀавоьллина волу стеге кхайкхар санна муха хуьлу, дийна волуш волу лоьре, масала, зай тоьхна, хьавола со цомгуш ву, я цига дарбан цӀийне тӀе вахар. И цхьатера муха хуьлу? Цу гебара аьлча, ахь аьлла долу хӀуманна хьуна дуьхьал хӀумаш дуьйцу, ша цу ширках кӀелхьара ца волу иза. Оццула тӀе ца лоцу-кх иза. Масала, ахь ва Хьажи, ва Ӏовда, ва ТӀатӀа, ва Дохка ма ала аьлча, хьох боьлу, ца беш, хьо хӀара ву, хьо важа ву бохуш хьуна тӀе цӀераш кхухку. Валлахи, биллахи, таллахи, масала, суна наха хьаьнга кхайкхичи, шайнахь тӀулге кхайкха, шайнахь малхе кхайкха, шайнахь шайн луучуьнге кхайкха, суна хуьлуш цхьаьллиг цхьа зе дац. Зе цо шена деш ду. Зе цо шена деш ду. Ша ву и ширк деш верг, ша ву и жоьжахати чохь вогун верг. Ткъа вай бохург, цу хӀуманах тоба дай, хьайн дегӀ кӀелхьардаккха. Ширки чуьра аравала, и керла хӀума догӀун йоӀадаьлла. ХӀинца 200 шо бен ма дац и уггар дукха йоӀадаьлла. Къа ма ду хьан, хьайн дегӀ кӀелхьардаккха жоьжахати даха боху. Ма ле ширк а деш. И ширк догӀун. Хьоьга и олуш цхьа а ца хиларх, хӀинца цхьамма баха мукъанен баха хьуна хьоьга. Амма тӀелацахь декъала хила ву, ца лацахь хир вац. Аллахьан луучо тӀе а лоцу, ца луучо лаца а ца лоцу-кх иза. Милла валахь, со хуьлийла, милла валахь, хӀара хӀума иштта ду, хӀара хӀума вуьшта ду аьлча, стен тӀе а тевжина баккхахь, хьан бала бел хьайн бух Къуръан чуьра, суннат чуьра ала деза ахь. Нагахь санна цо ша дуьйцучунна бух бала бахь, Къуръан чуьра, суннат чуьра къеггина, тӀаккха цо бохург тӀелоцур ду ахь. Ца бахахь, хьажал хьо мел чӀогӀа вехаш валахь, ахь мел чӀогӀа хьехам беш балахь, ахь бух ца балий, цундела хьо харц ву ала цуьнга. Масала, «Ва ла тадӀу маӀаллахӀи ахьада», боху Дала. Ша воцчуьнга цхьаьллиг цхьаьнга ма кхайкхийлахь. Цу аято хӀун гойту? АллахӀ Дела воцчуьнга цхьаьллиг цхьаьнга кхайкха мегаш ца хилар гойту. Я маликашка, я пайхамаршка, я цхьаьллиг цхьана эвлаяашка, я устазашка. Кхайкха мегарг ца хилар гойту. Кхечанхьа боху Дала: «Ва ла тадӀу маӀаллахӀи ахьада, ва ла тадӀу маӀаллахӀи илахӀан ахар, фатакуна минал муӀаззабин», боху Дала. «Ва анзир Ӏаширатакал акърабин». Ахьа АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга ма кхойкхийла цхьаьнгге, кхайкхахь, хьуна Ӏазап хир ду хьуна боху. Кхечанхьа боху Дала: «Ва къала раббукум удӀуни астаджиб лакум». Хьан Дала боху, шега кхайкха, ша жоп лур ду хьуна. Аьлча массанхьа аяташ инзаре дукха ду, шега кхайкха, ша воцчуьнга ма кхайкха аьлла. Иштта «ад-дуӀау хӀувал Ӏибада» боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхайкхар иза Ӏибадат ду. Ткъа Дала боху: «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияӀбудун». Ша кхоьллина ма дац я джинна, я адам шена Ӏибадат данне бен. Цу кепара билгал долу вайна, цу кепара билгал долу вайна, кхайкхар иза Ӏибадат ду, Ӏибадат АллахӀана бен мегаш дац, ткъа АллахӀ воцуш кхечунна Ӏибадат дича, иза АллахӀаца накъост лоцуш. Цундела нагахь санна хьо валахь, АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга кхойкхуш, хуьлийла уьш пайхамарш, хуьлийла уьш эвлияаш, хуьлийла уьш маликаш, ахь деш дерг ширк ду, ахь лоцуш верг АллахӀаца накъост ву. Цундела ма ала: «Ва Хьажи», ма ала: «Ва ТӀатӀа», ала: «Я АллахӀ, я Рахьман». Дала кхечанхьа ма аллара: «Къул идӀуллахӀа ав идӀур Рахьман». Ахь ала: «Я АллахӀ», я «Я Рахьман». «Айямма тадӀу фалахӀул асмаул хьусна». Ахь муьлхха шен цӀерца ша кхайкхича, шен цӀераш хаза ю хьуна боху Дала. Аьлча бух балий вай, АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга кхайкха мегарг ца хиларх лаьцна. Иштта кхечанхьа боху ӀабдуллахӀера схьа, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «Ла тукъаллиду динакумур риджала, фа ин абайтум фал амвата ла бил ахьяи». Шу дийна болу нахана бӀаьрса дайна олу цунна. Цо диннарг деш тӀехь ма хӀуьттийла шу. Цхьаллиг цхьана стагана а. Цхьаллиг цхьана. Хьо и стагана тӀехь хӀоьттина хуьлийла, цо балош бух мел бу. Амма цо хӀора олуш долу дашна боккхуш болу когана бух буй хьажийла хьо. Амма масала хьаэца пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашкара, радияллаху Ӏанхум. Ибн МасӀуда боху, цундела АллахӀ реза хуьлийла цунна: «Ман кана минкум مؤتسيا فليأتس بأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Мила валахь шу цхьаъ тӀаьхьавозуш валахь, и тӀаьхьавазийла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашна. فإنهم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا. Уггар цӀена дегнаш долуш дерш и асхьабаш бара хьуна, радияллаху Ӏанхум. وأعمق علما, уггар кӀорга Ӏилма дерг уьш бара хьуна. وأقل تكلفا وأقومها هديا وأحسنها أخلاقا, уггар шайгахь хаза гӀиллакх дерш, уггар нийса некъа тӀехь берш, اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم. Иштта АллахӀ Дала хаьржина бара хьуна уьш шен пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, وإقامة دينه, шен дин дахьват да а, فاعرفوا لهم فضلهم, церан сий дойла аша, واتبعوهم في آثارهم, хьадисашца царна тӀаьхьа дозийла шу, فإنهم كانوا على هدى مستقيم, и сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, нийса некъа тӀехь бара хьуна. Цундела вай масала сахьабашах хӀара эца дезаш ду, и билгал долу вайна. Со бусалба ву, сан ворхӀ да бусалба хилла бахарх, цуьнан гӀуллакх хир дац хьуна. И бохург ду-кх иза. Сан да бусалба хилла, сан деда бусалба хилла, дуккха къаьмнаш ду иза хӀума, тхан деда Къуръан доьшуш вара, тхан дедас ламаз деш дагадогӀий суна, бохуш тӀаккха, цо дина долу ламаз, цо деш хилла долу Къуръан, иза доккха хӀума хеташ дагадогӀу-кх вайна иштта, тхан тӀоргуш чохь дӀакъевлина Къуръан ду тхан дедас дешна хилла. А дедас динера, хьо хӀун деш ву тӀаккха, масала? Цундела и дедас ламаз дарх я дас дарх тӀера долуш ма дац и. Цундела Ӏилма дӀадаларца дин дӀадолу. Ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна ца девзаш. ХӀинца аьлча ла илахӀа иллаллахӀан бехкамаша хьаала, ла илахӀа иллаллахӀ бохург хӀун ду, и маца декъе декъалуш ду, цуьнан чулацам хӀун бу, цо хӀун боху аьлча, хьуна жоп дала хууш таханлерчу дийнахь кӀезиг бу. И ла илахӀа иллаллахӀ алах тоьуш дац, цуьнан маьӀна хаа деза, цуьнах кхетар беза, стен тӀера дӀавоьдуш ву, стен тӀе вогӀуш ву. И ду иза, и Ӏилма дӀадалар, Ӏилма дӀадаларца дин дӀадалар. Аьлча, хьо ла илахӀа иллаллахӀ бохуш леларх бусалба ца хуьлу, бакъдерг аьлча. Цуьнан маьӀна хаа деза хьуна. Ла илахӀа, хьо тӀагӀутах дӀахедаш ву, тӀагӀут лелош болчарах дӀахедаш ву хьо. ИллаллахӀ аьлла, шарӀан тӀе вогӀуш ву хьо, АллахӀан тӀе вогӀуш ву хьо. И хаа дезаш ду и хӀума. ТӀаккха и хӀума хууш кӀезиг бу, тӀаккха да бусалба, деда бусалба хиллера аьлла, хьуна цара лелийна долу хӀума, цара йина йолу Ӏамал хьуна йогӀуш яц. Хьуна ахь ян езаш ю иза цара санна, тӀаккха бен хьо декъала хир вац. Цундела Аби Ваилас хӀун аьлла: «قبض العلم قبض العلماء». Ӏилма дӀаэцар Ӏеламнах дӀаэцар ду аьлла. Цундела шайн Ӏеламнехан сий, пусар де, цаьргара Ӏилма хьаэца, цаьргара Ӏилма Ӏамаде. Эцу Ӏилмаца дин девзар ду шуна, и дин довзар бахьанца бусалба хилла декъала хир ду шу. Нагахь санна и ца дахь, тӀаккха дакъаза девр ду. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.